Kgaogelo ya Morena wa rena Jesu Kriste le lerato la Modimo le go kopana le moya o mokgethwa a dibele le nna ka moka. A re ithuteng ka lentswe la Modimo le le kwadileng Pesalome ya bo 24 temana ya ntlha go fitlha ka temana ya borataro. Yona e re ikirile setlhogo se re Kgosi ya kgalalelo ya tsena. Pesalome ya ga Dafita. Lefatshe ke la Morena le tsotlhe tse di mo go lona. Lefatshe le ba agileng mo go lona, gonne o le theile mo mawatleng a le tlhomamisa mo dinokeng. Ke mang yo ka tlhatlogelang kwa thabeng ya Morena? Ke mang yo tla emang mo felong ga gagwe ga boitshepo? Ke ena o diatla di phepa, yo o pelo itshekileng, yo o sa lebiseng mowa wa gagwe kwa boithamakong, a sa ikanele maaka, ena yo o tla amogelang tshegofatso ya mo moreneng le tshiamo mo modimong wa pholoso ya gagwe. Amen. Papa, ka lebitso le maatla la Morena Jesu, Morena Modimo wa ka, le sa tswile lentswe la hao, a le rute dipelo tsa bana ba gago go amogela kgosi ya kgalalelo lebitsong le letle la Keresete Jesu. Amen. Bana ba etsho Moreneng, lentswe la Modimo le sa tswile le le reng lefatshe ke la Morena le tsotlhe tse di mo go lona. Go le gantsi re na le itebala re itseela gore tsotlhe tse di dirilwe ke rena. Modimo o theile lefatshe mo mawatleng a le tlhomamisa mo dinokeng. Ge o tswa o ya ko sekgweng go le gantsi o fitlhela diphologolo, ba ba lebelelang channel ya diphologolo tla bona diphologolo tse di tona di na le go maka di-territory mo ke tsamayang mo teng, but ga iyo le o ka tsamaya khutlo tsene tsa lefatshe e kgonang go maka territory lefatshe lotlhe, gonne e sa tlhola ke ena, lefatshe le tlhodilwe ke Modimo. Molaetsa wa ka godimo o ntse godimong ga ke mang yo o tla namelang thaba ya Morena? Ke ena yo diatla di phepa, yo pelo itshekileng. Diatla di phepa a re bolele ka diatla tse kile di tlhatswiwa ka sesepa sa sunlight, jiki goba di-chemical tse re kopanang le tsona, even di-sanitizer. Re bolela diatla tseo di senang madi mo go tsona, diatla tseo di sekitleng di a tsholla madi a motho yo pelo itshekileng. Ke ne ke na le bothata gore Dafita morago ga dilo tse dintšhi tsa di dirileng tse di tswileng mo tseleng, ke ka ntlha ya eng Modimo a re ke mang yo o ka mpha monna wa pelo ya Dafita? Mo re utlwa Modimo a re ke ena yo pelo itshekile, ha re yo pelo e lokileng, ha a yo motho ya tsamayang mo lefatsheng yo a nang le pelo e lokileng. Mme Modimo o rata pelo tse di itshekileng. Ba haetso re a kgoberega maikutlong tsa dinako tse dintsi tse di tona le tse dinnyane. Go a direga gore ge o ka tseya metsi wa tshela molora wa dikgong kgotsa wa malatlha ka mogare wa tshikinya wa bea mola go a setlhefala, o bone go kore o sa itse gore metsi a ko kae, molora wa ko kae, empa go ka bea sebaka sa letsatsi kgotsa matsatsi a mabedi, dilo tsotlhe tse e seng metsi di a itsheka ko tlase o sa le metsi kodimo. Modimo a re bontsha gore ke kgale dipelo tsa rona di kgoberegile, ke kgale re tlhakatlhakane maikutlo, e ke nako ya gore re boele back to basic. O re lentsweng la hae a re be still and know that I'm Lord. He re ka didimala ra tseya tsotlhe ra di bea mo Modimo, ra tlosa tsotlhe tse di re tshwenyang dipelong tsa rena, le rona ra opela Sefela se se reng Mminatoko o reng lefelele mo ke tsamayang teng o latlhea ba bangata, empa nna ya ntsamaisang ke Jesu, ke ena monga tsela. Pelo ya rona ya itsheka, tsotlhe tse e seng tsa Modimo di a ya ko tlase ga sala Modimo fela godimo. Dafita o ne a re ga dirile phoso, ge motlhanka Modimo a tla mo gakolola ka phoso a e dirileng, o ne a ya moloreng a kopa tshwarelo. Bakeresete ba ka jeno re tlhola ke eng? Go boela ko Modimong a re diretse tsholofetso ya gore ge o tla monna o kopa tshwarelo, nka se o tshwarele fela empa ke tla o leballa. Re rata bophelo ba go tsietsa, ke bona bophelo bo bo tlatsang diatla tsa rona madi. Re rata botshelo ba gore re kry-e dilo tse re sa di berekelang. Ge o amoga mongwe sengwe sa gagwe ka mokgwa wa tsietso, Modimo ga a go tloge, ke wena
o katogang modimo ka diketso tsa gago. Bana ba itsho Moreneng, gopola gore leitlho la Morena ke leitlho le le sa kgone go lebagana le sebe. Ke ka moo le nako e morwa motho a ne a pagame sefapano a potapotilwe ke sebe, a ikutlwela la ntlha gore modimo ga ana le yena, o ne a goa ka lentswe le letona re Morena wa ka, modimo wa ka o ntlogeletseng. E ke nako ya rona ba Kreste o ka batla modimo go feta dinako tsa borra rona tsotlhe. Lefatshe le tlhakatlhakane ka jeno, ga gona motho wa pelo e itshekileng, ga gona motho wa pelo e le gore na le mautlwelo botlhoko. Ke le bao tshintshane sepakenyana sa modimo se le teng ka mogara bona, ke motho ya iphelelang ka bo yena, ga ana sepe gore moagisane wa gae ga anang o iphelela bophelo ba gae fela, o itebeletse le ba lapa la gae. Ba Kreste, a re beng ba Kreste ba nnete, itse gore bophelo bo modimo o file bona ka gompieno, ge a o tlhonolofaditse le wena tlhonolofatsa ba bang. Lekwalo la Mateo tema ya botlhano, lekwalo la Mateo 5 verse 13 le re, go tlhonolofetse bao ba dirang kagiso, gonne ba tla bitswa bana ba Morena. E ke nako ya gore re batle sefatlhego sa modimo, re batle se modimo a se batlang ka matshelo a rena, gore le rona motsing re boela gae re tshwane le Ezekiele, re ka retogela leboteng ra re Morena gopola tsentletseng kile wa direla tsona. Bana ba itsho Moreneng, a re seke ra phela bophelo ba go tsietsa, a seke ra phela bophelo ba pelo tse dikgopo, a re sokologeng mo tsotlhe tse re di dirang. Matthew 6 verse 12 o re itshwarele melato ya rona jaaka re itshwarela ba ba melato le rena. Gore pelo ya gago ke kgone go itsheka ke ge o na le tshwarelo mo go wena, gore diatla tsa gago di be phepa ke ge o sa tsietse batho. E ke nako baena ya go direla modimo a phelang. O ne a re laya mo tshimologong a re, e tla re bona dika tsa gore lefatshe le ya bokhutlong, ra bona merafe e tsogelana kgatlhanong, ra bona bana ba seketle le bana le tlhompho mo batsading. Dika tsotlhe tse Bibele di buileng ka tsona ra di bona di a phethagala. Empa rona re santsane re eme re tisitse dipelo, ga re nyaka go sokologa, re tle mo Moreneng. Le ba Kreste bao ba aparang dipurabura, he ba tsena se ba se buang ka melomo ya bona ga se tshwane le diaparo tsa bona. A re bueng re kope madi a kwana go tlhatswa matsogo a rena, a re bueng re kope moya o galalelang go itshekisa dipelo tsa rona. Go direng jalo re tla be re kgatlha modimo o pelang. Ka ona mantswe a kere a nkwe o rekwe, he re akaretsa tsotlhe tse ka thapelo re rutileng yona, he re re, Tata wa itsho mo godimong, leina la gago a ditshepisiwe, mmuso wa gago a otle, thata ya gago e phethwe mo lefatsheng bjalo ka e diragala le godimong. O re fe lehono bogolo ba rena ba metlha, o re lebalele melato ya rena bjaka re lebala molato le rena, o se re iše melekong gomme re pholose go beng, gobane mmuso kwa gago le maatla le tlhagišo ka go sa felego. Amen.